Tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua tus uas saib, nej leej twg paub cov no ho pab muab thiab pab sau thiab. Cov no yog tshuaj hawb pob no. Ntxuam ntxuam nws hais tias tshuaj hawb pob nws kuj yog tus txawj thiab. Ib tsoom phooj ywg leej twg ho paub no ho pab sau thiab. Cov no mus ua nyiaj los kuj tau thiab, ib ke li yog 2 vam 20 txhiab, ib tsiab 20 txhiab na. No mus plaub hav zoov tau npaum no na. Cov no cov tsas, cov tsas, cov no cov nplooj thiab. Lawv yuav li yog cov tsas xwb na, yuav txij ntawm lub hauv paus mus cov tsas na. Yuav li no ne, txij ntawm lub kais kais txiav kiag cov nplooj no mus yuav lub kais ntawm cov tsas xwb. Nyob ntawm tej roob pob zeb roob tsuas kuv zoov tiag ne. Lub txiv no, lub txiv koj hais los? Lub no zoo mob. Lub no puas yog ua qhuav mas? Ua qhuav los zoo heev. Cov no puas yog cov kaus hmab uas tawv tawv na? Cov kaus hmab uas tawv tawv, tus hmab muaj ntxwv dawb lias. Cov no kuj pom thiab tsis paub zoo dab tsi xwb. Mob los caug mob duav los, mob los caug mob duav los kuj txhob haus ib yam thiab yom. Tsis tias lub roob twg muaj, tsis muaj. Zoo li cov pum muaj cov hmab ntau ntau thiab, muaj tsawg tsawg thiab yom, cov txiv muaj tsawg thiab. Koj mus muaj ib tug ib tug nyob pem roob zoov los koj xyuas zoj nws lub vawg nyob hauv ne, nws tus ntug nws vawg nyob ntawm nyuag na. Ib co loj, ib co ntev, ob tsiab peb tsiab lub tej los nws kuj lub me. Zoo mob laus caug thiab mob duav os. Mob duav, mob duav. Suav tus nkaus kaum, tus ntoo, tus ntoo ntug liab liab qaum hauv av tuaj li, nej cov tub nej mus hais zoo li pom cov hauv, cov los zoo tshuaj mob qaum heev kawg ib no. Cov uas ib tug ntoo xwb nws cov ntug qos liab liab. Ib tij caj zoo ib yam lauj pwm, cov lauj pwm nws mas lub hli 9 hli 10 lub li mas lub tsis muaj na, nws ploj tas lub lus na. Lub nyeem nce toj muaj na, cov los zoo kho cov qos mob tej los zoo. Khawb los los tij caj qos loj li no, nws tsis liab liab. Pom cov Nyab Laj tsau cawv puas yog? Nyab Laj tsau cawv lawv hu ua nkaus kaum ne, cov los zoo tshuaj tua qos, lub qos mob ne los zoo tshaj. Cov qos mob mob kaum li os. Nyob pem koj teb chaws muaj ne, ntoo na. Ntoo na, ntoo loj tus nws tuaj los tuaj hauv ntug, nws lub vawg hauv los nws su tuaj nws muaj na. Lub los zoo tshuaj qos heev ib los as, tis tsab rau rau no as. Yuav siv li cas na cov ko? Lub siv koj rhaub haus xwb no as. Koj khawb na koj yog muaj ne koj thiaj muab lub hlav tuaj na, tsis muaj los lub vawg loj heev no. Khawb lub vawg los mus los koj txhoov qha los zeb tshav ntuj zoo tso xyov los thaum twg muaj tej me nyuam mob mas kho kiag los zoo li tam sim. Tsib fuam tau los kuv cawm cov zoo ntau li. Tus los zoo tshuaj tua qos tim ib tus lawv cov lub ne mas lawv tshuaj mob duav na, tshuaj mob txha no nyob nrog pob rab nkaus kaum. Rab nkaus kaum, rab nkaus kaum nyias kuj hais tas paj liab ne as. Tiab liab ne as. Rab los rab kuj zoo as. Lawv muag nraum tej chaw, lawv muag nraum tsis paub ib pob pes tsawg pua los lub npe hu ua nkaus taum no. Nkaus kaum ne los yog lawv điều trị mob, lawv kho ib yam, kuv kho ib yam, kuv kho mas yog ib qho mas zoo tshaj plaws no. Zoo mob txha thiab yom? Zoo mob txha tias cov txha kawg zoo mob ib yam cov txha no yom? Mob li keeb kwj os. Mob txha, mob yog mob txha tias luag hais tias ua xwb, beem xwb xwb, mob cov txha tias no mas lub peem vuab, cấp ba, lub peem vuab no, lub peem vuab los Yog cov nkoj taum ko no mas yuav coj mus txhob haus, cov pob muag tij cov xyam ntsib liab ko. Cov ntsib liab. Puab khawb los puab coj muag, lawv muag ntau, lawv muag ntau, lawv muag ntau lawv coj mus muag, cov txwb coj mus mas lawv yog coj mus txaus ciav haus xwb. Zoo txhua mob txha, yuav tib yam ntau xwb los yog.